Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa jitabahu lin nubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum hudajul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para bini sepuh, khususipun Mbah Habib, Mbah Nur, mbah-mbah kabeh lah pokoke. Sedaya para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, khususipun bolo-bolo khudamail jamiyah, khadim-khadim jamiyah Nahdlatul Ulama dalam segala posisi, segala situasi ingkang kawula mulyakaken. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala, pinaringan kegiatan dohir batos, lan mugi-mugi anggen panjenengan khidmah estu-estu dipun paringi niatan ingkang sae ingkang akhiripun patut pikantuk khidmah ingkang makbulah masmuah indallah Subhanahu wa taala. Kula sangat marem, sangat bingah saged sowan wonten ngarsa panjenengan niki mboten umume ya. Kula biasane niku nek diceluk wonten susah. Khusus dalu niki kula panjen pengin ya. Sing nyuwun mriki niku kula ya. Saking penasarane. Kaya apa sing jenenge Boyolali. Iya, saking pingine kula. Lan nggih, saking curigane kula. Kanten kaangen-angen Boyolali jane enek NU-ne po. Nggih saestu. Kula niku curiga saestu. Kula gak patek yakin Boyolali apa enek NU-ne. Ternyata mbasan panggih Mbah Nur, ternyata Boyolali niku wonten NU-ne. Mugi-mugi estu-estu tansah dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Setune. Lan sing paling penting mugi-mugi pepanggihan kita wonten dalu punika estu-estu wonten gina lan faedahe dados silaturahim sing dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan wong nggih hakikatul amr panjenengan ingkang khidmah wonten Boyolali lan kawula ingkang khidmah wonten Kediri sami mawon. Sama-sama mencoba untuk memantaskan diri untuk kemudian menjadi penerus perjuangan para masyayikh, para sesepuh, khususipun para muassis. Mugi-mugi sedaya para sesepuh khususipun para muassis estu-estu ridho kalian napa ingkang kita lampahi. Kula niku mboten nginten nek acarane badhe seageng niki ya. Dados dalam nginten nggih, acara-acara MWC napa-napa jagongan ngoten lho. Nggih, kula niki kan kelas MWC ngoten-ngoten niku. Dados jagongan-jagongan, cerita-cerita. Insyaallah lan kula sangat anggenipun pengen niku punya banyak faktornya. Di antaranya kersanean. Dados nek ngeten iki kan sing salah Mbah Nur. Mbah Nur niku nggadah anggapan bahwa kula didugekne mriki supados nyemangati bola-bola. Nggih. Lah lek kula mboten. Kula pengen mriki niki rangkane supados kula niku nggadah semangat khidmah. Keranten kula tiyang sing yakin banget bahwa berjuang di Boyolali dan sekitarnya itu puluhan kali bahkan ratusan kali tantangannya jauh lebih berat daripada perjuangan kami yang ada di Jawa Timur. Sana kan kandangnya. Nggih lah, kinten-kinten saged dipun wastani ngoten. Dados yang butuh motivasi, butuh pencerahan niku mboten jenengan, tapi kula piye amrih kula niku saged semangat anggene ngladeni dateng Jamiyah menika kados panjenengan semangat. Tukang son aja mau olah-alik malah gak sida cerita iku. Wis gari tukang son iki kadang-kadang gak patek duwe penggawean. Ngrungokne gak paham. Ora dirungokne nyapa akhirnya setangane uti kadang-kadang ngoten niku ya, kadang-kadang ngoten niku. Alhamdulillah iki kok gak utik gak bayaran. Dados prinsipe ngoten. Yang paling butuh untuk semangat berkhidmah itu malah kayak kita-kita ini
yang tidak begitu mendapatkan kesulitan-kesulitan berarti dalam pengabdiannya. Kanten pancen situasi wonten Jawa Timur, kinten-kinten mboten sami kalih situasi wonten Jawa Tengah. Kula pun dangu nyanggupi untuk sowan Mbah Nur niku pun dangu. Tapi winginane niku kula dipun begal. Dados injing-injing kula nembe mantuk ngaos ngoten, moro-moro teng ajeng dalem niku Mbah Nur wonten mriku niku. Kula pun ati kula pun mboten penak, masalah ya. Ternyata saestu beliau pun dengan berapi-api nyemangati kita. Lah kula malah semangat gitu. Atasnya yang paling butuh semangat itu malah kita-kita ini. Tapi nggih sing paling penting mugi-mugi awake dhewe padha-padha semangate. Awake dhewe padha-padha ya Allah laden-ladene kanthi sae. Nggih apapun al-khidmah menika qurbatun azimah. Khidmah adalah cara kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala yang paling efektif. Di antara cara kita mendekat dengan Allah Subhanahu wa taala paling efektif itu adalah dengan ngeladeni para masyayikh, para kiai, para ulama, para habaib. Itu adalah cara kita. Karena dengan berkhidmah maka potensi kita ini akan mendapatkan keselamatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mergo kepangkatan, keagungan lan karomah para guru-guru kita di hadapan Allah. Bukan karena kita bukan, tapi karena kecintaan kita kepada guru-guru kita lah yang membuat kemudian kita ini diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo pangeran ngiktibar Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bisri dan masyayikh-masyayikh yang lain, kemudian kita-kita yang tidak memiliki amal sebagaimana beliau-beliau tetap diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula sering guyon tapi kula nggih tenanan. Kula masih guyon tenanan bahwa kula niku duwe angen-angen bahwa kiai kambek banser iku mlebune surga dhisik banser. Oh ngoten nggih. Kula niku enggak ada angen-angen ngoten niku. Kanten kula niku kan kula nggih rada kiai ya, ngapunten nggih. Seringkali penyakit-penyakit kiai niku muncul ketika beliau menjadi kiai. Dan memang potensinya kiai berpenyakit niku kata. Tapi salah satunya yang paling gawat penyakit kiai itu loro. Siji i'jab birra'yi, merasa benar, merasa baik, merasa istimewa, merasa mulia. Kemudian yang kedua tidak ikhlas. Banser niku mboten duwe penyakit niku. Dah, nggih ta nggih. Lah sebentar. Banser itu enggak punya. Hidup banser. Hidup. Nggih. Sing arep dipamerne apa? Nggih. Nggih. Artinya apa yang membuat dia kemudian merasa benar, merasa baik, merasa istimewa. Wong banser kadang-kadang ya kurang ajar. Banser niku nek ngundang kiai, nek mapak kiai 20 kilo, 30 kilo dipapak. Tapi nek ngecol nek kiai, ket panggonan diculne. Dianggep kiai ini mesti iso mulai. Nggih. Dadi nek budal koyo yo cek metu kotol dijemput. Basan mulai pun yai mantu jenengan lah. Kan iso ilang awake dhewe. Nek banser iki mboten. Oh ngoten. Tapi bacaan estu, banser niku mboten wonten yang menggerakkan mereka untuk kemudian tetap berada di barisan terdepan jamiah ini kecuali rasa cintanya, kepercayaannya, tafwidnya, pasrahnya terhadap para masyayikh dan para kiai. Mugi-mugi sedaya dipun tampi kalian Allah taala. Banser niku kan jams dembi kiai ora wedi apa-apa lho. Banser niku segampangane siap opo wae, siap mati bahkan kanggo kiai banser niku. Saestu banser niku kan penyakitnya namung setunggal, gak siap luwe. Lek liya-liyane siap kabeh. Lek liya-liyane siap sedaya. Nggih, saestu niku. Makane masyaallah lan pancen al-khidmah menika natijatul mahabbah, bahwa
Kenapa kemudian kita ini siap mengabdi kepada para masyayikh? Ya karena kecintaan kita. Kenapa kita cinta terhadap para masyayikh? Karena kesadaran bersama kita bahwa keberuntungan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala ini dilewatkan kepada beliau-beliau itu semua. Nggih. Artinya sa'adatuna fid ini benar-benar berada di tangan beliau-beliau itu semua. Kula mboten badhe matur kathah wonten ngarsa panjenengan. Kula namung sowan mriki namung sepindah namung badhe matur bahwa mengingat Boyolali. Kula niku mboten nate teng Boyolali, tapi sing jenenge kabare Boyolali itu selalu kita dengarkan. Lagi sampai kula niku penasaran sing jenenge Bajul Supe kaya apa niku kula jan kaya apa situasi ini kula jan ben dinten mireng ya. Tapi mboten nate sowan Boyolali. Nggih nembe pindah niki kula. Lek mak-mak teng Boyolali sering kula, cuman lek ken ngaji ini mboten nate purun. Kok cara mboten kan Mbah Nur niku pinter nggih. Mbah Nur ketoke gagah, tapi wajahnya enten melase ngoten. Oh. Hati kula niku piye nggih? Kula niki aduh susah. Kayak kemudian mesti nggawa niki penting Gus. Ini perjuangan kita bersama. Gayane ngoten. Hati kula wis ya Allah. Kayak kula niku wong selalu ingat bahwa mulai awal kula mulai alit kula niku pun biasa maca kitab Mbah Hasim sing jenenge Qanun Asasi. Artinya karangane Mbah Hasim terkait pondasi dasar Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kula niku pun gak waca kepriyen. Kula niku ket biyen niku gumun banget. Mbah Hasim itu kan sebetulnya dalam Qanun Asasi, undang-undang dasar Jam'iyah Nahdlatul Ulama itu hanya menekankan dua hal. Nah, ini penting untuk kemudian disadari oleh kita bersama. Dua hal. Bagaimana Mbah Hasim membangun Jam'iyah ini hanya dengan dua pondasi. Yang pertama keilmuan, yang kedua adalah kekompakan. Qanun Asasi itu isinya hanya ada dua itu, keilmuan dan kekompakan. Maka kalau hanya dengan sekedar modal mahabbah saja panjenengan berkhidmah untuk Jam'iyah ini, saya rasa atau kami kira itu masih kurang sempurna. Maka keilmuan harus menjadi pilar dasar perjuangan kita. Yang kedua adalah kekompakan. Ilmu Pak, ilmu niku penting tenan. Sama niku tanpa ilmu pun masya Allah. Mergo al aslu kulli fasadin fid dunya wal akhirah innama huwa al jahlu. Innama huwa al jahlu. Bahwa semua kehancuran, semua kegagalan, baik itu hal-hal yang bersifat duniawiyah ataupun hal-hal yang bersifat ukhrawiyah, itu muaranya karena tolol, karena bodoh. Makanya Nahdliyin haram hukumnya untuk kemudian tidak meningkatkan keilmuannya, tidak meningkatkan SDM-nya. Mergo apapun hakikate NU ini didirikan untuk memastikan bahwa ajaran atau thariqah ahli sunnah wal jamaah itu bisa tetap berlangsung min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Bentengnya adalah Nahdlatul Ulama, kumpulane para kiai-kiai, kebangkitane para kiai-kiai. Nahdlatul Ulama itu adalah bangkit. Kalau Raqdah itu tidurnya para kiai. Tapi kalau Nahdah itu bangkit, bangunnya para kiai-kiai. Kebangkitan para kiai itu dimulai dari ma'had-ma'had, pondok-pondok di mana kiai sehari-hari mengabdikan dirinya, mewakafkan dirinya. Maka bagi siapapun yang merasa menjadi anggota Nahdlatul Ulama, apalagi pengurus Nahdlatul Ulama, kemudian tidak merasa penting akan eksistensi pondok-pondok pesantren dimanapun itu berada, khususnya di daerahnya masing-masing, berarti itu adalah kadzabun khain. Sampean ngaku jadi pengurus NU, entah itu pengurus PC, MWC, ranting atau banom-banomnya, kemudian sampean tidak mementingkan keberlangsungan pondok pesantren di wilayah panjenengan, di daerah panjenengan,
tidak berusaha untuk mensyiarkan, membesarkan pondok-pondok pesantren yang ada di sekitar panjenengan, berarti dawuh Mbah Mahrus Ali Lirboyo, panjenengan adalah kadzabun khain. Dalam satu pidato bapak saya sering dawuh, pidatonya Mbah Kiai Mahrus Lirboyo. Beliau mengatakan, pengurus NU kok anaknya tidak dipondokkan, maka dia adalah pengkhianat jamiah. Loh, zaman mesti gak cocok mesti. Ya gak apa-apa, sementing loh, makanya aja mau baleni ngundang aku. Sampeyan mikir sampean. Ngundang aku ya resikone loro. Siji mesti entuk omongan-omongan model ngene, ping pindho mesti rada larang. Tapi sampean ora usah khawatir, iki mergo atas namane NU, dadi wis aku blas gak tomak. Nggih. Ya. Dawuh Mbah niki dawuh Mbah Mahrus kula namung nerokaken mawon. Pengurus NU di tingkatan manapun kok tidak memondokkan putra-putranya ke pondok pesantren, berarti dia adalah pembohong penuh dengan pengkhianatan. Kadzabun khair. Kalau kita ngomongkan NU, maka kita harus ngomongkan pondok pesantren, karena NU adalah pondok besar dan pondok pesantren adalah NU kecil. Itu dari dulu kita sudah dengar itu. Yang kedua adalah kompak. Yang kedua adalah kekompakan. Yang kedua adalah kekompakan. NU niku tapi kalau nggih gumun, walaupun kalau matur bahwa konun asasi itu isinya adalah keilmuan dan kekompakan, tapi 80% urusannya kekompakan. Mungkin Pak, mungkin Mbak, iku faktornya Mbak Hashim iku paham bahwa akan lahir generasi muda NU sing lek dijak kompak angele ora karo-karuan. NU kapan kompake? Wong NU lho kompak, gung mesti menang. NU kompak iku gung mesti menang. Apa maneh? Ora kompak. Iya wis jeleput. NU kompak jadi siji saiyek saeko proyo, itu pun belum tentu berhasil. Apa maneh kok sampai dhewe-dhewe ya mboyo lali kabeh dadine. Kira-kira lho Pak. Kira-kira lho. Aku yo gak ngerti aku. Loh, tapi pancen nggih ngoten niku. Bahkan Mbah Hasim itu dalam mukadimahnya saja kan langsung amma ba'du. Fa innal ijtima'a wa ta'aruf wal ittihad wa ta'aluf wal amru alladzi la yajhalu ahadun manfaatahu. Loh niki dawuh Mbah Hasim. Dawuh Mbah Hasim. Kita berkelompok, saling kenal, menjadi satu, al-ittihad, manunggal, saling sayang di antara kita, saling peduli di antara kita. Wal amrul ladzi la yajhalu ahadun manfaatahu. Sebuah hal yang tidak ada satu pun orang tolol yang tidak tahu manfaatnya. Kalau kabeh wong ngerti betapa pentingnya sing jenenge kompak menyatu menjadi sebuah kelompok. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadullah ma'al jamaah. Yadullah ma'al jamaah. Saman kabeh kan santri, wis anggap santri kabeh lah. Saman kabeh kan santri. Yadullah saman delok sarai. Artinya kekuasaan Allah itu apa? Yadullah itu apa artinya? Astane Allah itu artinya apa? Ai i'anatuhu wa kanafuhu, menika pertolongan dan penjagaan Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang yang mau kompak, mau bersatu, mau berkelompok. Fa idza syadza syadzu minhum ikhtatafathu syayatin kama yahtatifu dhi'bu minal ghanam. Kalau ada di antara kita pokok kader NU Boyolali mulai angel dijak kompak ambek liyane, kok mulai sulit untuk kemudian dijadikan satu dengan kiai-kiai yang lain, dengan anggota NU yang lain, duwe acara dhewe, ikhtatafathu syayatin, mesti dilungkas sambar setan. Loh, iki dawuh Kanjeng Nabi, percaya kenek gak percaya kenek. Lek neng Jawa Timur percaya mbek Kanjeng Nabi kudu, Pak. Lek neng Boyolali gak ngerti ya. Ya wong kan beda-beda to, Pak. Wong kan beda-beda, daerah itu kan beda-beda. Lek neng Jawa Timur percaya Kanjeng Nabi ku mutlak keharusan.
Nek awakmu gak gelem dadi siji, nek awakmu duwe acara dhewe-dhewe, ikhtatafat husyayatin kama yahtatifud dhi'bu minal ghanam. Kamu akan disamber setan kayak serigala hanya mengambil domba yang tercerai dari rombongannya. Oke, makanya kan alaikum bil jamaah. Fa innama ya'kulu dhibbu minal ghanamil qasiyah. Kan Kanjeng Nabi kan ada dawuh ngoten. Alaikum bil jamaah. Kamu itu harus tetap dalam kelompok. Kamu harus tetap dalam kelompok apapun bentuknya, bagaimanapun situasinya. Makanya Mbah Nur sak piro gak cocoke kambek situasi. Jangan kemudian meninggalkan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Siapapun di antara kita dilalah ora patek tepak ora patek pas situasi ini mungguh angen-angene awake dhewe, jangan kemudian kita meninggalkan hadhil jam'iyah al barakah al mausumah bi jam'iyatin Nahdlatul Ulama. Sekelas As-Sayyid Abil Hasan As-Sajili mengatakan, aku mumpung kelingan, ilzamu jama'atal muslimin, kamu semua jangan sampai keluar dari kelompok muslimin. Kamu jangan sampai keluar dari satu kelompok besar yang sudah kita sepakati bersama bahwa di negara kita ini oleh para masai digawekno kelompok gede sing jenenge Nahdlatul Ulama. Oke, ilzamu jama'atal muslimin wa in kanu usatan fasikin. Wa in kanu usatan fasikin. Jangan sampai kita meninggalkan Jam'iyah hanya karena merasa bahwa saiki ro Suriah wis ora Mbah Yai Habib, gak iso. Haram hukumnya awakmu kemudian meninggalkan Jam'iyah ini hanya karena kamu merasa Mbah Yai Habib sudah tidak dihargai lagi dan kemudian tidak dijadikan ro Suriah lagi. Tidak bisa. Jam'iyah ini harus tetap kita perjuangkan. Kalau kamu sudah keluar dan kemudian kamu mencoba untuk menginjak-injak, kamu mencoba untuk mengkritisi, kamu mencoba untuk membulinya, kamu itu orang luar, gak usah ikut-ikut. Tapi kalau kamu di dalam, kamu masih boleh berkreasi, kamu masih boleh memiliki hak suara, kamu masih boleh untuk ikut musyawarah. Kudu tetap ilzamu jama'atul muslimin wa in kanu usatan fasikin. Walaupun kita nggak cocok dengan situasinya, jangan kamu tinggalkan. Insya Allah tetap ono barokah lan manfaatnya. Ya kalau memang ada yang salah ya wa akim alaihim al-hudud. Kalau memang kamu merasa ada yang salah, ya coba kamu benahi dengan baik. Kamu perjuangkan dengan baik. Wahjurhum rahmatan lahum. Kalau pengurus misalnya Mbah Nur mulai gak sesuai, misalnya tok Mbah, ngapunten niku. Siap. Misalnya jenengan mulai boten on the track misalnya gitu. Jenengan pun boten ala sabilil huda misalnya. Artinya teman-teman semua kiai-kiai yang lain merasa jenengan ini sudah keluar dari jalurnya, maka teman-teman layak untuk kemudian mulai menjauh dari panjenengan. Tapi bukan karena apa-apa, supaya panjenengan kemudian sadar, nyapo yo aku kok diadoi ambek bolo-bolo. Nyapo yo bolo-bolo kok mulai nyatru aku. Tapi ini semua la ta'azzuzan alaihim wala takri'an lahum. Rangkanya kita menjauh dari para pengurus yang kita anggap tidak benar itu bukan karena kita ini gumede, kumoluhur, merasa benar, tidak. Dan juga bukan dalam rangka membuli, ngelokne, nacat, tidak. Tapi murni karena kita hanya menunggu kapan dia sadar. Dan sewaktu-waktu Mbah Nur sadar, maka kita akan kembali memeluknya. Kira-kira begitu. Loh nggih. Sama ini tepuk tangan ini paham apa? Loh, aku malah ragu. Loh, pancen nggih saestu. Wangsul malih. Kepentingan saya hadir di sini adalah memastikan, nek Boyolali pengen berubah situasi ini, supaya kami melihat Boyolali sebagaimana PCNO yang lain, sing koyok digambarane kambek bolo-bolo kuwi. Kalau dhewe munggo kula padha mawon, masing-masing niku ada tantangannya sendiri, ada kendalanya sendiri. Di lalam Boyolali niku pancen tantangannya antik, ngomong ngoten nggih. Kula bingung bahasane. Munggo kula antik ngoten mawon.
Tapi itu semua ya karena tadi, karena Boyolali, bolo-bolo NU Boyolali tidak menyadari dua hal tadi, bahwa NU harus dibangun dari bawah, mulai dari para kader-kadernya harus ilmiah, amaliyah, ilmiah. Kadernya harus memiliki SDM keilmuan yang cukup. Yang kedua, kadernya harus kompak. Nggih, Mbak. Pun mboten iso. Jenengan kok mulai nggupui mek hanya karena moro-moro ono convert cap, ono converwil. Oh, ndak bisa. Iki engko lamun toh sak wayah-wayah Romo Kiai Yahya Khalil Stakuf kemudian memberikan hak untuk konversap kepada PCNU Boyolali, belum tentu situasinya akan berubah. Belum tentu kalau kesadaran kita tidak satu. Kita semua tidak memiliki kesadaran yang cukup, tidak memiliki kesamaan yang cukup. Aku susu rada wedi. Aku ngomong banter gak karuan di syuting. Tapi betul apa-apa biasa banget. Betul masalah. Lah kalau betul masalah. Artinya begini. Kita ini kan sama-sama pengen bagaimana syiar para masyayikh, syiar para ulama kita itu benar-benar tampil, tampak, kelihatan dan benar-benar bisa dirasakan oleh umat di semua kalangannya di daerah Boyolali. Kan intinya ngono toh? Intinya ngono toh? Jangan merasa bahwa situasi hari ini belum bisa seperti itu. Ya karena banyak hal, banyak faktor. Makanya kesadaran bersama kita bahwa kita harus benar-benar meningkatkan keilmuan kita dan kesadaran kita harus kompak. Kompak penting tenan. Kompak penting tenan. Ojo sampai awake dhewe gak kompak, Pak. Wis gak omong ket mau to. Awake dhewe kompak iki mesti menang. Yo potensine menang enek. Tapi nek jenenge gak kompak kuwi mesti kalah. Jangankan di Boyolali, di daerah manapun, NU ini pancen penyakit utamanya gak kompak. Makanya seorang tabiin mengatakan penyakit pertama nih umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku gak kompak. Enggak kompak. Wong Kanjeng Nabi dhewe ngerek dawuh yusyiku antada alaikumul umam min kulli ufuq. Yusyiku antada al umam min kulli ufuq. Akan ada masa di mana umat saya iku dadi rebutan wong pirang-pirang. Kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Koyok rebutane wong nalika nyawang ambeng. Wis saiki NU jajal. NU delon. Tahun 24 kan enek ambengan gede ning negarane awake dhewe. Nggih, iya Pak. Sampeyan paham maksudku iki? Tahun 24 iki sebentar lagi tahun 24 Indonesia mau bikin acara ambengan besar dan siapa yang menjadi ingkung? Siapa yang menjadi ingkung? NU. Jipuk ndase, ana suwiwine, dodone, brutune, ngono. Cekere jipuk. Wong NU barokah Pak, cekere payu, Lah. NU Pak, barokah, cekere payu ning NU ngarang awakmu. Lho iya. Ikulah kadang-kadang nyapo cekeri moro-moro ngurusui sirah gara-gara payu iki mah to. Nggih. Nggih, gara-gara Pak mangkane NU kon kompak kaya Muhammadiyah gak karuan. Wong Muhammadiyah itu pimpinannya dawuh AA kabeh, wong NU. Wong ceker payu lho, Pak. Ceker kadang-kadang merasa dia lebih berharga daripada kepala. NU. Tapi pun dijedek ambek Kanjeng Nabi, kama tada'al akalatu ila qas'atiha, persis kaya wong ambengan rebutan ingkung tarik kono tarik kene. Kemudian para sahabat muskil niku kan sing riwayatnya Sauban itu adalah maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seorang budak yang kemudian dimerdekakan oleh Rasulullah dan diambil jadi khodam. Jadi khodam ya kaya sampean ngene lho, sampean iki sapa? Kula niki khodame para masai. Saya ini adalah pengabdi para masai. Kula niku tukang ladene para kiai. Sauban kemudian bertanya, amin killatin bina yauma idin ya Rasulullah. Kok sampai kaum muslimin, katakan wong NU kok sampai dadi rebutan wong? Kok enek sing wani njipuk ndase, njipuk suwiwine, njipuk dodone, njipuk cekere? Kok bisa seperti itu Kanjeng Nabi? Apa karena NU itu kecil? Saene bocah iku bocah TK mau takoki. Jam'iyah di dunia yang paling besar itu jam'iyah apa? Jawabannya apa? NU. Tapi kok iso wong liya kumo wani ndedeli awake dhewe, mbeteti awake dhewe. Faktornya apa?
Apakah karena kita sedikit? Tidak. Antum yauma idin kasir, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu hari itu sangat besar. Ya persis wong NU iki. Gede pol, gede banget. Sebagai jam'iyah terbesar negara Republik Indonesia, apa-apaan? Dadekne lurah gak dadi. Jam'iyah apa? Kelompok apa? Kelompok apa? Ironis. Loh, Mbah Yapi iso ngerti ironis loh, Pak. Bayang to, ngeri gak wong lali, Lha nggih. Apakah kita karena kita jumlah kita sedikit? Lah, tidak. Antum yauma idin kasir. Kamu sangat gemuk secara kuantitas. Kamu sangat gemuk secara kuantitas. Tapi walakin takununa husaan ka husais sail. Cuman kamu itu centang berenang, ora kompak, ora dadi siji, koyok buih di tengah-tengah banjir. NU kalau situasinya tetap seperti ini tidak akan pernah menjadi ombak. Tidak akan pernah menjadi ombak. Ombak ngantem apa iso mesti gletak, Pak. Lah wae dhewe iki mek untuk lho, Pak. Untuk ke untuke soda gak mendemi blas. Wah, Masya Allah, melas. Dan yang paling bahaya ketika situasi itu terjadi, dawuh Mbah Kanjeng Nabi, tuntazaul mahabah min qulubi aduwikum wa yuj'alu fi qulubikum alwahan. Ketika bolo-bolo NU wis mulai emoh kompak, maka kewibawaan kita di hadapan orang lain pasti akan terenggut, pasti akan hilang, dan kemudian kita akan dapat penyakit yang luar biasa sulit obatnya, sing jenenge alwahan. Wa mal wahnu ya Rasulullah? Penyakit wahan itu apa? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Sangat cinta rupiah dan sangat takut mati. Sangat cinta rupiah, tidak takut mati. Kok tidak takut mati? Dan sangat takut mati. Makanya enek kelompok pokok ya kelompok wong NU jenenge pasukan berani mati. Dah, kita ini diperintahkan oleh Mbah Kanjeng Nabi, oleh para masyayikh kita untuk hidup bukan untuk mati. Kowe iki wani gak wani mati, panggah. Ora usah dadak gawe kelompok, paham ora? Kita ini pasukan berani mati. Apa-apaan? Kamu ini berani ndak berani? Kul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Kowe iki arep mlayu model piye wani gak wani ora nek pentinge mbek malaikat Israil. Sekali malaikat Israil nyawang wajahmu tertarik. Nggih. La yastahiruna sa'ata wala yastaqdim. Lah gak iso langsung hatam ngono ae. Ora usah dadak ngono kuwi. Kita ini diperintahkan untuk berani hidup dan kemudian mengisi kehidupan kita dengan hal-hal yang positif, hal-hal yang baik, hal-hal yang kira-kira bermanfaat bagi orang lain. Balik kuncinya di mana tadi itu? Keilmuan mbek kompak. Kok gak kompak, Pak? Masya Allah. Mbah Hasim malah dengan Mbah Hasim nih. Mbah Hasim kuwi sailengku ndawuh ning ngene. At-tafarruq iku sababud du'fi wal khidlan wal fashal fi jami'il azman. Sama delok lah. Engko takok Mbah Habib lek sampe aku kleru. Aku suwi gak ndelok masalahnya. Tapi insyaallah ngono kuwi. Gak lek klirune rada adoh gak mungkin, tapi insyaallah gak keliru. Rada jarang keliru kula niku. Loh, artinya nek menceritakan atau membacakan kitab-kitab atau membacakan karangan-karangan para masyayikh kita, insyaallah kula mboten patek keliru. Kak cekli tenan. At-tafarruq itu sababud du'fi wal khidlan. Perpecahan kita, katakan ketidakkompakan kita sebagai warga NU lah yang membuat NU ini lemah. Membuat NU ini lemah dan membuat NU itu kemudian direndahkan. Gak kompak. Yang paling bahaya wal fashal fi jami'il azman. Itulah kenapa semua harapan cita-cita NU, cita-cita warga NU, cita-cita santri NU tidak pernah mencapai tujuan. Al-fashal itu adamu tahqiqi ma yurja. Tidak bisanya kita menggapai harapan dan cita-cita kita. Itu kuncinya karena masing-masing dari kita tidak kompak. Wa huwa
majlabatul fasad, majlabatul fasad wa matiyatul kasad. Kelompok kita, jamiah kita kalau tetap seperti ini, kelompok kita Nahdlatul Ulama hanya sebuah tempat di mana kita hanya akan hancur bersama di sana, dan kemudian adalah sebuah kendaraan yang jelas-jelas mogok, gak iso dibenakno, gak iso direnovasi. Nek tetap situasi ini. Kalau situasinya tetap kita tidak kompak, kita tidak menyatu, maka bisa kita pastikan bahwa NU adalah kendaraan bobrok. Bobrok, bukan kendaraan mogok, bukan. Bobrok. Bobrok itu ya brok. Ya brok. Lek brok iku piye? Ya wis gak iso, Pak. Gak iso. Sayyidina Ali karamallahu wajhah dawuhaken, innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khairan la minal awwalin wa la minal akhirin. Tidak ada sejarahnya Allah tidak dawuh Sayyidina Ali. Dawuh Sayyidina Ali sing sering kita selawatnya kala ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Sayyidina Ali dawuhne, innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khairan la minal awwalin wa la minal akhirin. Tidak ada sejarahnya Allah Subhanahu wa taala memberikan keberuntungan, kebaikan, kesuksesan, keberhasilan pada siapapun yang tidak mau kompak. Baik era-era terdahulu sampai besok hari kiamat. Gak enak, Pak. Tidak ada satupun orang berhasil. Tidak ada kalau tidak mau kompak. Bahkan sebuah kebatilan membutuhkan kekompakan untuk berhasil. Makanya didawuhne innal batil yakwa bil ittihadi wal ittifaq. Innal batil, sebuah kebatilan itu kalau kompak, lo kan wis matur ket wingi to. Kita sulit untuk kompak, sedangkan orang-orang yang belum kayak kita atau tidak suka bahkan dengan kita, kompake ora karuan. Wa innal haqqa iku pancen yad'ufu bil ikhtilafi wal iftiraq. Sebuah kebenaran ketika di sana tidak ada kekompakan dan kesatuan, babak belur, Pak. Makanya kemudian diterusnya sampai Sayyidina Ali didawuhne fa innal qaum idza la'ibat bihim ahwa'uhum wa tafarraqat qulubuhum. Sebuah komunitas, sebuah kelompok, sebuah jamiah kok wis masing-masing ceker duwe utek dhewe. Dodon duwe utek dhewe, ndas duwe utek dhewe, pupu duwe utek dhewe, brutu duwe utek dhewe, duwe pengen dhewe-dhewe, duwe cita-cita dhewe-dhewe, duwe harapan dhewe-dhewe. Ya wis, fala yarawna lil manfaatil amati mahallau wala maqama. Fala yarawna lil manfaatil amah mahallau wala maqama. Maka siapapun di kelompok kita tidak akan pernah mampu melihat kepentingan kelompok, kepentingan jamiah, yang ada hanya kepentingan pribadi masing-masing. Wala yakununa ummatan muttahidah bal ajsadan bal mujtami'ina ajsadan tapi muftarikina qulubau wa ahwaha. Qulubau wa ahwaha. Qulubau wa ahwaha. Wong NU, kula winginane dipameri kalih Mbah Nur niki. Mbah Nur niku baru saja mengadakan acara sholawatan napa-napa ngoten kali Habib Syekh beberapa tahun yang lalu. Nggih, bener. Luar biasa Gus Senduki. Mbah, iku lek cara kita wis alamat kiamat lho. Ngoten nggih. Positif lho niku lho. Niku contone. Tahsabuhum jami'ah. Padahal wa qulubuhum syatta. Wa qulubuhum syatta. Wong NU jak kumpul tahlilan, manakipan, yasinan, apa maneh selawatan, semangatnya gak karu-karuan. Tapi masing-masing itu bukan berarti satu kelompok, tapi itu hanya individu yang kebetulan lagi kumpul karena per individu memiliki harapan dan cita-cita masing-masing. Tidak ada yang memiliki cita-cita untuk kebesaran jamiah, untuk kebesaran kelompok. Makanya cara Sayyidina Ali didawuhne wasaru ghanaman mutabaddidah fi sahra qad ahatabhum anwa usiba. Wasaru ghanaman mutabaddidah fi sahra. Wong NU
wong NU iku persis wedhus sing keleleran ning tengah-tengah ora di tengah-tengah padang rumput, di tengah-tengah padang rumput yang lagi dikepung oleh hayawan-hayawan buas, oleh hewan-hewan buas, oleh para pemangsa. Awake dhewe kabeh, makane saiki lek ana acara NU iku aja ayyuhal hadirun, para hadirin gak usah wedhus-wedhus. Ya, paham gak wasaru ghanaman mutabaddidah fi sahra. Para wedhus-wedhus ingkang kawula mulyakaken, panjenengan menika sakniki saged wonten pengajian gitu. Maka terusane enek Pak, fabaqauha muddatan salimatan imma li annasiba lam yasil ilaiha, tapi wala budda ayyasila ilaiha yaumamma. Hari ini kenapa kita bisa masih ada pengajian, masih ada pondok pesantren, masih ada kegiatan-kegiatan kayak tahlilan, manakipan dan lain sebagainya. Mungkin para pemangsa belum nyampe ke wilayah kita. Imma li anasiba lam yasil ilaiha, belum nyampe di wilayah sampean, tapi pasti akan ada masa di mana mereka nyampe untuk memangsa kalian semua. Wa imma li anasiba qad addadhu al muzahamah bainaha, qad addadhu al muzahamah bainaha fa ghalaba fariqun fariqa, fa ghalaba fariqun fariqa. Kenapa hari ini jenengan masih ada kegiatan-kegiatan yang menarik kayak seperti malam hari ini, ada pengajian-pengajian dan lain sebagainya? Mungkin para pemangsa lagi repot saling memangsa di antara masing-masing. Kono jek podo entup-entupan, jek podo cakar-cakaran, paham ora? Tapi pasti sebentar lagi ada pemenang dan ada yang kalah. Fa ghalaba fariqun fariqan, fasara al-ghalib ghasiban wal maghlub sarikon. Dan nanti kalau sudah ada pemenangnya, para pemangsa itu sudah ada yang menang, maka yang menang akan mengambil hak kita dengan cara menggasap. Menggasap itu mengambil dengan terang-terangan tanpa mampu kita lawan, dan yang kalah akan mengambil hak kita dengan cara mencuri. Nasib kita di mana? Fataqaul ghanam bainal ghasibi wasarik, dan kita hanya akan hidup plonga-plongo ngowah-ngowoh di antara para penggasap dan para pencuri. Alhamdulillah. Pun kesel jenengan sami. Wis ngono kuwi penyakit awake dhewe. Pokok selama kita tidak memiliki kesadaran bersama bahwa Jam'iyah ini memang tanggung jawab kita bersama, bukan hanya Mbah Habib, bukan hanya Mbah Nur, bukan hanya Mbah sinten niku asmane? Mbah Rahman, sing nebi rawuh. Mbah Kiai Mahfud. Mbah Kiai Mahfud. Wah, tidak bisa. Itu tanggung jawab panjenengan semua. Dimulai dari panjenengan memastikan bahwa keluarga panjenengan, rakyat panjenengan, anak-anak panjenengan, ponakan panjenengan, misanan panjenengan, kabeh kudu dadi santri Nahdlatul Ulama. Itu adalah awal langkah panjenengan. Kemudian ketika panjenengan meninggalkan rumah, sadar bahwa ini semua saya lakukan supaya NU Boyolali tambah kompak, tambah saeko proyo. Ojo sampai jenengan ngomong-ngomong, "Pah betul sakit wong peh." Anu tiyang lintu niku guwati ya kalih kula. Niki urusane dalan pangan ya, Gus. Cocok, makane kula ket biyen wis ngomong, wong NU kudu sugih. Wong NU kudu sugih. Lelek kabeh wong NU iku kaya Mbah Nur. Ya, Pak. Aku segregeten aku nyawang Wong NU kudu sugih. Lah wong NU iku melas banget. Ngembari kaya Mbah Habib dawuh ngono, awakmu kudu sengkonaan. Awakmu kudu sing nriman, sing zuhud, sing sengit kambek donya, aja kumantil mbek donya. Iku bener, tapi kowe sing goblok memahami kuwi, paham ora? Lah Masya Allah. Mazuhdu ya Sayyidi. Ketika Syekh Hasan Al-Basri ditanya, Syekh Sufyan Ats-Tsauri ditanya, kemudian Abil Mawahib Al-Imam Asy-Sya'rani ditanya, zuhud itu apa? Thalabut takasub. Zuhud itu apa? Bekerja semaksimal mungkin, sebaik-baiknya dengan cara yang benar dan kemudian menghasilkan hasil yang halal dan benar.
Iku zuhud, ora terus gak duwe. Wah, nggih ana wong kok peda ontel elek, rantene wis kareten kabeh, mesti mbiyen nom-nomane mantan dancer, kan? La ilaha illallah. Lah, gak iso. Apa-apa? Kenapa Mbah Hasim menjadi pimpinan pertama Rais Akbar Hadhil Jamiah? Mergo Mbah Hasim kuwi jamek, Mbah Hasim ngalim. Mbah Hasim iku ngalim, kendel, sugih. Sugih blok. Kowe iki santrine Mbah Hasim, ning ndi ngaku santrine Mbah Hasim kere. Kau oleh. Artinya sugih santri apa jajal? Sugih santri itu mampu memantaskan keluarganya. Artinya ya mek sekedar piyambare nek keluargane kuwi ora nista, ora nelongso, wayahe anak mondok iso mondok nih, wayahe anak ngaji iso ngaji. Wayahe kanca-kancane aja-aja umroh iso budal. Lho, ya Pak. Maksimal to iku. Engko nek entuk kutum jenenge napa namanya? Jatah kaji iso budal kaji iku wis sugih kanggo wong NU. Lelek super kaya ketika ada keluarga, tetangga yang membutuhkan kemudian dia bisa mengulurkan tangan. Iku wis super kaya kanggo wong NU. Pengen duwe pulau? Gak. Wis cukup cita-citane Mbah Nur. Aduh, wong NU wis pengen ngene iki tok. Sugih mung gak ada biaya, wis ngono-ngono kuwi tok. Enek wong butuh, awake dhewe iso nulung. Iku wong sugih. Khairun nas anfa'uhum, kabeh wong apal. Khairun nas anfa'uhum linnas. Jajal, orang terbaik adalah orang yang paling bermanfaat bagi yang lain. Manfaat itu apa jajal? Makanya ngaji ya blok. Manfaat itu pertama kali bimali. Cara kita bermanfaat bagi orang lain iku gawe duit, Pak. Mangkane Mbah Kanjeng Nabi mbiyen enek sahabat duwe utang, mara ning Kanjeng Nabi kula niku gak ada utang, disaur. Lah lek Kanjeng Nabi gak duwe duit. Engko enek cah goblok. Wah, berarti Kanjeng Nabi kedonyan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menyiapkan keluarganya di ujung wafatnya iku disiapkan biaya hidup setahun penuh. Loh, nggih kan? Uang hasil jarahan amwali Bani Nadir itu disiapkan untuk keluarga Kanjeng Nabi selama setahun penuh. Berarti Kanjeng Nabi kedonyan gundulmu cepot. Kalau Kanjeng Nabi tidak zuhud, kemudian siapa yang akan zuhud? Enggak iso, Pak. Enggak iso, makanya juga goblok. Cara kita lah saiki kiai ya aneh-aneh. Enek tanggane yai anak kula niku wancine sekolah, kula mboten saged biayai, pripun yai? Wis iki kadongan ya. Iki kiai iki umate sapa? Lho, Kanjeng Nabi gak ngono, Mbak. Masalahnya tenan, Kanjeng Nabi gak tahu ngono kuwi. Gak tahu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak tahu ngono kuwi. Awal-awal Kanjeng Nabi geser saka Mekah nang Madinah. Lho tenan iki. Ketika Kanjeng Nabi secara ekonomi belum durung settle ketika Kanjeng Nabi belum kuat secara ekonomi. Kalau ada sahabat meninggal dunia, Kanjeng Nabi tanya, hal ala sahibikum dain, hal ala sahibikum min dain. Kancamu iki duwe utang apa ora? Nek dikabari duwe utang, Kanjeng Nabi sallu ala sahibikum. Wis salatono. Ketika Kanjeng Nabi secara ekonomi sudah mulai meningkat, nek sahabat sedo Kanjeng Nabi langsung pidatonya sudah beda. Iki nek duwe utang tanggunganku, lek duwe warisan kekno anak-anake, kekno bojone. Ngono. Lah saiki kiai yo ngono, berangkatne jenazah yo. Para hadirin sedaya ingkang sami takziah menawi jenazah menika kagungan tanggelan, monggo panjenengan hubungi keluarganipun. Kiai capopo iku mate sapa? Lho, saya ngapunten ya. Lho Kanjeng Nabi gak ngono kok. Saman delok nang Bukhari, saman delok nang Muslim. Lah, apa-apaan? Loh, ngapunten ya, saestu. Makane aku mau dadi kiai mergo kuwi. Direwangi bakhil gak sugih-sugih. Lah, boten. Satu-satunya yang membuat kita beda dengan para masyayikh kita, dengan para guru kita, dengan ahli ilmu yang ada, para masyayikh kita masih duwite akeh, ora tau eman sampe duwite. Iki, Pak. Enggak ono ceritane kiai sedo masya sugih kaya apa ninggal warisan. Gak ada. Mata roknahu sedekah. Kula niku ndelok guru-guru kula, ndelok paman-paman kula sugih gak karuan.
mobilnya jendrek-jendrek, ketika wafat tidak meninggalkan apa-apa, itu semuanya untuk masyarakat. Mboten enten. Mboten enten. Paman kula niku sawah gak karuan akeh. Lah iki niki kiyaine niki. Semua panennya untuk siapa? Masyarakat. Ya pancen ngono kuwi Pak dadi kiai, makanya aku mau abad. Al ulama warasatul Nabi, perilakunya seperti itu. Lah dhewe macak santri paling penak. Kula santri. Aku sudah dicegat oleh malaikat. Stop. Kowe mbiyen dadi kiai mboten, jenengan aja ngarang. Kula niku santri, mboten kiai. Sing jenengan hisab cekap kiai-kiai, Lah. Angel. Kedua bijahi. Cara kita bermanfaat bagi yang lain bijahi. Apa jahe? Pangkat. Terus mau wong eno dengan sok-sokan, ojo golek pangkat. Blok, iki pesene Kanjeng Nabi. Oh, kok ono santri kok iso nyalon DPR? Ono santri kok nyalon bupati? Lah kuwi kan boyo lali, salah dhewe gak ono santri sing pantes dadi bupati, Santri bupati ini santri ora? Gak wani jawab gue. Lah, mugi-mugi kuwapan ngono. Kok sadurunge kiamat, muga-muga sadurunge kiamat ya. Muga-muga aja sampe ana santri dadi bupati Boyolali sak bari kiamat tenan iki malah repot. Oh, enek faedahe ya. Lah iya. Bijahihi. Itulah kenapa kula niku teng pundi-pundi dibuli tiyang. Gara-gara kula niku maksa supaya ana santri sing kemudian mewakili kita di dewan. Mewakili kita menjadi bupati, jadi wali kota, gubernur, hatta presiden. Diomongi wong-wong, "Lho Gus, niku mboten bener, niku mboten beres, itu begini-begini." Sak gak beres-beresnya santri, iku jek salah. Negara kita ini sudah terlalu banyak pemimpin yang sama sekali tidak memiliki nushi, lagi tidak sholat. Iki cek salat lumayan. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wong cek salat lho nyapa to. Siapa tahu dengan salatnya mampu mengarahkan dia di momen-momen tertentu untuk kepentingan umat. Wis mek ngono-ngono kuwi tok. Personalianya siapa? Wallahu alam, mboten ngertos kula. Mboten paham. Kok cara kula niku sekolah ngoten nyalon dhewe kula. Dilalah kesane Allah Ta'ala kula niku SD gak lulus. Nggih. Dadi aku ya gak iso nyalon, kok iso langsung. Tapi mbasan aku maca suwi, aku kira-kira macung lurah gak dadi ya kula niku. Kula niku asal-asal kira-kira aku macung lurah gak dadi. Aku cara macung dadi ketua ranting ngono, Pak. Yakin kira-kira ya mbleset ta. Oh tadi gitu ya. Makanya paling penak ya gak usah macung, pokoknya nyuwuneni wong ngene lha. Bagus weh. Terus aku takoki Mbah Hasim, kowe biyen khidmahmu ning NU apa? Kula pun nate nyeneni bol-bol ansor gak jelas iki. Kowe iki ansor. Man antum? Nahnu ansar. Alladzi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihim man ahabbal ansar faqad ahabballahu wa rasulah. Faqad ahabballaha wa rasulah. Wa man abghadal ansar faqad abghadallah wa rasulah. Kula niki ansar. Yang mana Rasulullah mengatakan siapa yang mencintai ansar berarti mencintai Allah dan utusannya. Yang membenci ansar berarti membenci Allah dan utusannya. Tapi kowe iki ansare sapa? Aku yang mulai penasaran. Loh, kan ya iso ae. Iku kan nahnu ansarullah. Enek mudhaf ilaih. Nahnu ansarullah. Nahnu ansaru Rasulillah. Aku iki nah. Lo kan yo mungkin tadi idhofane nahnu ansari sayatin. Loh, kan bahaya banget bocah-bocah ini. Mangane ngaji yo sing tenan. Kamu harus sadar betul bahwa khidmah panjenengan terhadap para masai harus benar-benar ditingkatkan. Kok aja pisan-pisan ngomong ini? Apa kek? Derek yai sampai apa kek? Oh, kok ya lalwaton mboten, Mbah. Oh, derek yai sampai mati. Aja goblok kowe. Derek yai sampai sowan ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Kowe lek mek mati tok, golek ning kuburan wis gak dijak ambek kiyaine piye kowe? Padha kabeh dongane wong dadi manten. Semoga kedua mempelai benar-benar bahagia, bisa hidup bersama-sama sampai meninggal dunia. Kak kabari ya,
Akhirat kuwi enek surga, enek neraka. Golek wis mati, lek pisah gawat. Lek sampai bayai-bayaimu mlebu surga terus kowe malah ngopi dhisik ning neraka. Itulah kenapa kemudian bangunan kecintaan kamu, keikutan kamu terhadap para masyayikh harus kamu bangun sebaik-baiknya. Min yaumina hadza ila yaumil liqa'illah. Sampai sowan ngrasani Allah taala. Mergo hanya sowanlah puncak tertinggi pencapaian seorang hamba, sowan nang ngrasani Allah taala. Bukan surga, bukan kenikmatan surga. Surga tidak ada artinya kalau kemudian kita tidak bisa sowan nang ngrasani Allah Subhanahu. Satu-satunya yang bisa mengantarkan kita ke sana hanya para guru-guru kita. Wes to kowe banser nderek jenengan. Kowe takoki malaikat, kowe sapa kok mlebu kene? Amal apa yang kemudian kamu bisa masuk ke sini? Pak, kula niku mulai teng donya ngawal kiai, Pak. Dari dulu saya itu datang duluan untuk ngecek lokasi. Ngono. Ati sok ning surga ya ngono, banser mlebu dhisik. Kiye tak malaikat, kula niku namung nderekaken Mbah Yai Habib. Lah kok iso? Mbah Habib wong mlebu kok wis mlebu? Pak, Mbah Yai kan Mbah Yai, Pak. Tompo mateng, Pak. Niki ngecek lokasi wilayah kula, Pak. Wilayah kula. Mungkin mboten enten napa, mboten enten ngombene, mboten kan gawat, Pak. Kula banser. Alhamdulillah, ampun lah, kata mawon lah, sing kula mboten perlu matur kata-kata malih wonten panjenengan. Mugi-mugi guyon-guyon kita wonten dalu niki. Kula nggih mboten ngrasa ngaji, kula nggih pokoke ngrasa cethuk padha-padha santrine para masyayikh. Ngopi-ngopi jagongan kambek padha-padha khudama il masyayikh, khodam-khodamnya para kiai. Kita ini siapa? Kita ini khodam, sudah. Ya, kamu ngiyo ya. Kak dalile kowe, lek khodam yo anggapku gak dalile. Kowe nek tau ngaji Atqiyah, Kifayatul Atqiyah lho. Mesti ana tulisan ngene, walikuli wahidihim tariqun min turuq. Masing-masing dari kita punya cara untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Yahtaruhu fayakunu min dawasila, yang harus kita pilih untuk kemudian kita bisa nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadjulusi bainal anam murabbiya. Mulang, berarti ngaji ngamalne keilmuane kemudian mulang. Angel. Kuwi aku kecilik ngaji gak iso-iso. Angel kuwi. Angel wis koyo berat kuwi. Pokoke kiai dadi kiai. Ngaji getu ngamalne keilmuane kemudian mulang. Berat. Iki wali kelas top. Afdhalut tur ilallah tariqatu ta'lim wa ta'allum. Jalan terbaik menuju Tuhan adalah taklim ta'allum. Belajar mengajar. Angel kuwi. Wis pokoke nyai ngedep kitab tenan, ngamalne kitabe tenan, kemudian mengajarkan pada orang lain. Berat. Wis. Yang kedua adalah wakakas suratil awrati kasomi sholat. Wiridanu subhanallah. La ilaha illallah. Poso mujahadah terus. Iso kowe cetok pangeran. Iso. Pokoke kowe enek mursite sing tepak, iso. Utawa sing penak-penakan. Wa khidmatin linnas. Linnas ngladeni kiai-kiai, ngladeni ulama. Iku cara kita menuju Allah Subhanahu wa taala. Makanya Imam Syafi'i tegas mengatakan la ilaha illallah khidmatul ulama wal fuqaha. An-nasul ulama loh. Kamu jangan sekali-kali warga Boyolali kemudian merasa menjadi manusia sebelum menjadi ulama ya. Terus mau demo, mana hak kami sebagai manusia gundulmu. Aisyah. Manin nas al ulama. Manusia itu siapa? Al ulama sing dianggap menungso mbek kitab awake dhewe ulama to. Liyane lah awakmu ora ngalim koyo Mbah Habib, ora ngalim koyo Mbah Durrahman. Ya satu di antara hayawan yang ada lah. Loh, Masya Allah, lo tenan toh. Al-insan itu apa? Manusia itu apa? Hayawanun. Kiai mesti ngerti. Kita ini adalah hewan yang kebetulan punya kemampuan untuk mundak pinter, akhirnya ngapusi kancane. Nah, kira-kira ngono kira-kira Tapi dasarnya apa kita berarti? Hayawan kan? Dasar kita hayawan. Madzabba 'alal ardi, itu kita. Pokoknya sing gremet ning dhuwure bumi, artinya awakmu iku kambek, sapi, kebo, wedhus, kita kabeh iki padha wae. Yang membuat kita beda itu ya karena kualitasnya. Fa'inal insanun bima huwa syarifun li ajli. Karena manusia baru dikatakan manusia kalau ada yang istimewa di dalam tubuhnya, di dalam dirinya, baru menungso. Nek wong ya kayak mau balik maneh mau. Ya. Makanya sepindah malih
Mugi-mugi jenengan kabeh pinaringan taufik hidayah inayah. Taufik pitulung, hidayah petunjuk. Inayah ya padha pertolongan Allah Subhanahu wa taala semoga senantiasa membersamai kita. Paling penting kabeh kudu ngaji, Pak. Kudu ngaji. Anak-anak kabeh, ibu-ibu khususnya jenengan nek kagungan putra pun wancine ngaji, ken ngaji. Ken mondok. Masalah sekolah, nggih sekolah, tapi ojo sampai orang ngaji. Innallaha yabghadu kulla alimin bi amri dunya tapi jahilin bi amril akhirah. Allah sangat tidak suka dengan hambanya yang sangat menguasai urusan duniawi tapi tolol babagan agama, babagan ukhrawi. Putra-putra panjenengan mugi-mugi dadi lari-lari sing alim. Dadi lari-lari sing saged ngaji. Bocah nek ngalim tenan, iso ngaji tenan, insyaallah dados marame panjenengan mboten namung teng donya niki, tapi sampai panjenengan sedo. Lho iya to, lajire idza matabnu adama in qata anhu amalu ila min salas, shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'ullah. Hanya anak-anak solih lah yang bisa menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga putra kula panjenengan sedaya muga-muga didadosaken lari-lari sing saleh, dados santri-santrine para masyayikh ing saestu dan pada akhirnya besok akan membersamai panjenengan bahkan meneruskan perjuangan panjenengan untuk berkhidmah kepada para masyayikh. Dan moga-moga santri-santri yakni putra-putra panjenengan, santri-santri masa yang akan datang yakni putra-putra panjenengan yang akan mewarnai bangsa ini dengan warna yang lebih indah daripada yang bisa kita berikan untuk bangsa ini. Kalau kita namung niku saged aturaken ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon, ngapunten sepindah malih ngapunten, donga dinonga mugi-mugi sedaya harapan lan cita-cita dipun kabulaken dening Allah. Lan mugi-mugi kita sedaya pinaringan sehat wal afiyah fil ibadah wal ubudiyah wat taah wal khidmah. Mugi-mugi kita sedaya tansah wilujeng boten wonten napa lan bolo-bolo sing sami ditakdir berangkat haji tahun niki mugi-mugi pinaringan selamat lan hajine mugi-mugi pinaringan makbul mabrur indallah subhanahu wa taala. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.